Tedim Times panin ah kong muak kik. Thuthang Zogam sung thuthang galvai tuamtuamte gensukna nei ni. A masa in a gen nop masak ahih leh pen Kawlpi le Tedim kizopna lampi tunga om ahi Taigiat gei-a om bu nih khat pen Kawlpi huam sunga thautawi kipawlna khat ahi Zuzi te in ah a kaplupna vai tawm khat en suk lehang pen Kawlpi setmuh Laitaya veng sunga pen a minsia mahmah, a minthang mahmah SAC galkap bu khat le a nautang khat pen May kha 12 ni in ah Zuzi te in ah kaplum ahihna May kha 14 ni in ah pulakna ong neikhia uh hi. Hih a kikaplum galkap nihte pen Kawlpi Dakasa SAC te kiphualsatna pi panin ah vanlena a puakna phualpi a vaipuak nei in ah om uh hi in ah amau pen Kawlpi University ah a kiphualsat in ah hih khamlam kahto ding pek mah pen mipite tungah sum ngetnate a kipan in ah khangnote matna cihte a nei in ah sum ngen in ah a minthang mahmah, gilo mahmah galkap nihte ahi uh hi. May kha 12 ni in ah Kawlpi setmuh Laitaya veng sung panin ah Kawlpi huam sungah a gamtang ahi Zuzi thautawite in ah khua sungah a vak laitak uh in ah pen cycle khat a nung panin ah mi nih kiten in ah a pai pen khaktan in ah a sitna uh panin ah Taigiat a University a kiphualsat galkap bawng nihte le a nautang khat ahihnate a theih uh tak ciangin ah mat suam uh hi mah leh a mun le a mual in ah a hingtanga mat ding cih pen hi thei lo ding dinmun ah om ahih manin ah a kikaplum ahi hi ci in ah Zuzi te lam panin ah pulakna ong neikhia uh hi. Tua hi in ah mipite mahmah zong pen khua sungah i vak tak ciangin ah SAC te i nai-ah om het loin mawtawte zong pen a pai tak ciangin ah a kim nai-ah ne het lo a i om ding. Tua bek tham lo in ah a kisam het lo in ah galkapte i nai-ah bangmah sepnate painate i nei het lo ding, kilo kikapnate pen a hun zui in ah om thei kha ding ahih manin ah mipite in ah ong telsiam un ci in ah zong Zuzi te lam panin ah pulakna ong neikhia uh hi. Kawlpi pen a beisa hun in ah SAC te i gate khawng pen kikap zelzel in ah kilausak zel hi mah leh tuma kum nih lai pek panin ah pen Kawlpi a kido kikapna pen om nawn het lo in ah thauging zong zak ding haksa mahmah hi. Thauging a kizak le zong pen Kawlpi sung hi het lo in ah a nai huam a kido kikapna om tak ciangin ah Kawlpi panin ah thaupi tawh kap cih bang ciang bekin a kiza hi in ah tu in ah hih bangin ah gamtatna ong kinei manin ah galkapte zong pen a ut bangbang in ah gamta ngam lo zaw deuh tuam ding hi. Kawlpi pen khangno kimatna a tam mahmahna mate SAC te a ut bangin ah gamtatna uh pen khangnote lam panin ah nasepna nei nawn het lo ahih manin ah a ut ut un ah a gamtang ngam uh ahi hi. Tua hi in ah hih bangin ah khangnote lam panin ah ong gamtang zeuhzeuh le pen kimat kihen zong pen tampi tak nop tuam mahmah ding hi. Tua ciangin ah Chin State sung thuthang lam a paito ding hi lehang pen CDF Hakha te in ah Khalkha khuapi sungah mipite inn luhsak, mipite inn van le na nak laksak bek tham lo in ah sum ngianngian in ah a vak palik khat pen CDF Khalkha te in ah a hingtang in ah man kha uh hi. A paisa May kha 13 ni in ah CDF Hakha te in ah a matna uh ong pulak khia uh hi in ah hih tawh kisai in ah CDF Hakha te in ah bangci bangin ah pulakna ong neikhia uh hiam cih leh tulaitakin ah Khalkha myone sungah mipite tung, tulaitakin ah Khalkha myo sungah pen mipite tungah sum ngen in ah a vakvak mipite inn luluh in ah a om. Hi ta leh mipite i bit nading a nawngkaisak thukhun a palsat galkapte khut nuai-a om ahi palik khat pen May kha 13 ni in ah CDF Hakha te in ah kiman hi ci in ah ong genkhia uh ahi hi. Tulaitakin ah Khalkha myo nai hoih a kido kikapna omna hangin ah gam sung vakna kido kikapna lamah pai het lo ding le mimal a om nawn het lohna mate mimal a tawmna mun le mualte zong paisuk paitonate kinop ding ong gen in ah mimal i bitna om theih nadingin ah hoihtakin ah kipsiam dingte ong genkhia uh hi. Tua hi in ah CDF Hakha te lam panin ah mipite i inn le lote a kipan bitnate ngah theih nadingte pen hoihtakin ah nasepna kinei ding a, hih bangin ah mipite a nawngkaisak a lausak cih bangin ah nasepna om peuhmah le pen amau i gamtatna tawh kituakin ah nasepna kinei to ding cihte ong pulakkhia uh hi. Tua hi in ah mipite in ah thautang ahi zongin ah hih hiam vai tawh kisai mate nasepna ahi zongin ah muhna khat peuhpeuh na neih vua hi le pen thuneite tungah a manlang takin ah thu nong zaksak ding uh zong kong ngen uh hi ci in ah CDF Hakha te in ah pulakna ong neikhia uh hi. Tulaitakin ah Khalkha pen Falam panin ah SAC te nasa takin ah galmai nawt in ah Khalkha myone sung Chuncung khua ong tung ta in ah khangnote lam pan pen dal zo nawn lo kha ding hi. Chuncung panin ah Falam, Chuncung panin ah Khalkha pen kigamla nawn het lo ahih manin ah a beisa in ah CNF te bangin ah zong pen Chuncung khua a tunna uh leh galkapte pen kap nawn kul lo hi. Ci in ah zong a thupiakna nei khin ta in ah khangnote lam pan kap nuam uh hi mah leh a makaite lam pan kap ding deih het lo hi maw. Bang hiam cih leh hih bangin ah deihna sia takin ah dal hi lehang pen innte lote haltumsak mang thei ding bek tham lo a sia zong tampi tak om ding hi. Hih bangin ah kido kikapna pen a khiatna om tuan lo. Khalkha lah a tung ding hi ta ahih manin ah la dal zo ding cih pen la lamet om nawn lo ta ahih manin ah i dal hangin ah phattuamna zong om lo kha ding cih ngaihsutna le amau Khalkha myone sungah pen kido kikap ding pen CNA te bang pen a deih het lo ahihna zong kimu thei ahi hi. Tulaitakin ah Tonzang kikap vai tawh kisai in ah Chin media te lam panin ah bangci bangin ah pulakna ong neikhia hiam cih leh tulaitakin ah Chin State Tonzang myo pen SAC te in ah a lak kik zawh nadingin ah nasa takin ah a hanciam laitak uh hi in ah SAC te le ZRA te kigawm khawm in ah Zalui kim nai pen ong May kha 13 ni in ah hih Zalui kim nai hoih ah kido kikapnate om hi. Tulaitakin ah a lang nih tuakin ah a drone tawh lang le lang tuak in ah kido kikapna maw nasia mahmah hi ci hi. A paisa hun in ah Kawlpi lam pan in ah Tedim lam ah hong kahto SAC te pen ZRA te tawh kigawm khawm in ah mimal 800 kim bang pen May kha 11 ni zingsang lam in ah Tonzang myo pen la kik dingin ah nasepna hong nei uh ahi hi ci hi. I gensa mah bangin ah Tedim a lut pen galkap mi 300 kim bek hi in ah 800 peuhmah pen pha het lo hi. Hih kido kikapna sung pan in ah ZRA te mi sagih mi giat bang si hi ci in ah hong pulak khia uh hi. Hih tawh kisai in ah pen mipi khat in a genna ah hih kido kikapna pen galkapte tawh khangnote pen Zalui lui dungah kido kikapna om hi in ah hih galmai a nawt SAC te in ah pen a nung le a mai va pen ZRA te koih in ah a si dingin ah kidalna dingin ah a zang uh ahi hi ci hi. Hih kido kikapna sung pan ah ZRA galkap giat in ah nuntakna bei lo hi ci in ah pulak khia hi ci hi. Hih thu tawh kisai in ah pen upmawh siang gen hi in ah ZRA te pen amau gal an tah in ah bel kikoih liang dingin ah bel hai sam kei un cin maw. Ahi zong bel koih kei ta cihna hi kei in bang mu lian lo i mai in ah a gente in gen hi in ah a gen uh hangin a gen ciang bek hi in ah bang ci dia thu kician in ah a lah theih ding zong bel om tuan kei maw. Kidona khat peuhpeuh ah ei Zomi pen a si i sih tak ciangin ah i tam het loh mah bangin ah pen a si tak ciangin ah i tam het loh mah bangin ah mun khat peuhpeuh ah kido kikapna peuhpeuh ah a siam le pen kithei pahpah hi. Sanggam unaute in ah social media tungah post khia pahpah uh ahih manin ah hih pen a si takpi hi leh kha le nih bekin ah social media a sanggam unau khat pen om sam ding uh ahih manin ah hong post hamtang ding ahih manin kido kikapna pen ZRA te pen si lo ding cih pen um huai zaw maw. Tulaitakin ah pen Tonzang myo dal dingin ah CNA hi ta leh CDF Tonzang hi ta leh RCDF hi ta leh Zo Army cihte pen kigingsa sitset in ah pen omnate uh zong a beisa hun in ah Zo Mumung in ah zong hong gen khia khin ahi hi. Hih kido kikapna tawh kisai in ah pen Tonzang myo pen a tung nai lo hi in ah mipite hi leh pen amau i munbitna amau i tai theihna in ah a kitai khin zong ahi hi. Tua hi in ah hih vai tawh kisai in ah pen Zalui kim nai ah kido kikapna om ci hi mah leh a taktakin ah pen khat in ah social media tungah genna hi leh pen Tonzang myo nai huam sungah mite Tonzang myo nen sungah thautawi in ah a gamtang PDF te i sakhanpi pen SAC te le ZRA te in ah a kap uh ahihna kithei khia hi. PDF te a si zong om in ah tua bek tham lo a thau a nihte zong kimatsak hi ci in ah pulakna nei hi. Chin State Tonzang myo huam sungah PDF thautawite i sakhanpi pen May kha 13 ni in ah SAC te le ZRA te in ah a kapna uh kithei khia in ah PDF te pawlkhat zong si hi ci hi. Tonzang myo ne huam sung hih Mawngken khua a PDF te i sakhan thak pen a sim uh hi in ah a beisa hun in ah Gelmual khua a PDF te sakhan pen ZRA te in ah va sim khin uh hi. Tua mun panin ah kituah uh in ah Mawngken ah sakhan pen a lam kik leuleu ahihna kithei khia hi. Tua hi in ah hih kikapna sung pan in ah PDF te lam panin ah a si a liam zong pawlkhat om hi ci hi. Hih kido kikapna pan in ah galkap le ZRA te lam panin ah thau nih le pallena honpi khat ngah kha uh in ah mawtaw a kipan in ah galvan zat tuamtuamte zong ngah kha ahihna ZRA te i suahsakna tungtawn kithei hi ci hi. Tulaitakin ah Tonzang myo pen kido kikapna pen om nai lo in ah Vialcian le Tungtuang kikal ah drone tawh kikapnate pen nasia mahmah lai hi. Tua hi in ah hih kido kikapna vai ah pen ZRA Zawsawh Zomi in ah bangci bangin ah pulakna nei khia hiam cih leh gen lo ding ka cih hangin ah Facebook tungtawn in ah zuau thu tam lua ahih manin ah hong update ning. Zani Tonzang tawh kinai Mawngken gam ah PDF phualpi kisim in ah amau lam pan in ah Zanggam lam pan hong kahto thautawi pawlkhat in ah hong nusia in ah thaulawng nih, thautang mawtaw le van honpi khat kingah cih thu kiza hi. Tonzang ah kikapna kipan nai lo in ah Vialcian le Tungtuang kikal ah drone tawh kikapna om hi. Tulaitak Tonzang mipite gal tai ziahziah lai phot uh in ah zette tua zah si social media a kigengente pen zuau vive ahih banah tu ciangciang Pasian thupha tawh a liam zong om nai lo phot hi ci in ah ZRA Zawsawh Zomi in ah pulakna hong nei khia hi. Tua hi in ah Tonzang kikap vai ding tawh kisai in ah pen amau lampi teng pen va tawn het lo in ah hih a lang lei sak lam a PDF te sakhan pen va sim to phot in ah tua bangin ah amau lamkal a thautawite omna teng pen a siansuah pheiphei ci leng zong kikhial lo ding maw. Tua hi in ah kido kikapna bel Tungtuang zong a tung nai lo ahih manin ah hih kikapna hih Tonzang vai ah ahih leh pen Pu Pu Thang in ah bangci bangin hong gen khia hiam cih leh tu ciangciang online ah thu kigente pen upmawh thu vive hi zaw in ah thuman taktak om khol lo zaw hi. Tonzang ah zanzing a kipan in ah internet mipi in ah zang thei nawn lo hi. Phone line zong om nawn lo a MPT line tawmtawm kingah theihna mun khat bel om hi. A kuan lamte zong nak kuan mahmah uh in ah a nang ding pawl zong kilim gin mahmah uh hi leh kilawm ahih manin ah Tonzang galvai pen sawt lai kha mai thei ding hi. Falam zong pen kha 6 bang sikhop uh ahih lam pen phawk huai in ah a si a liam khatpeuh a om khak zenzen le zong pen i kidahpih liailiai ding pen Lai Siangtho in ah hong hilhsa ahi hi. Mi sihna khawngah i va lungdam mawk zen le bel i kisapna khat a nei i hi zaw kha ding hi. Mipi pen kigen thei mahmah ta ahih manin ah upmawh thu peuh a takpi dan khat in ah khah ziauziau loh ding pen hong thum ing ei. A kuamah peuh Pasian in ah hong kembit ta hen ci in ah Pu Pu Thang in ah hih Tonzang galvai koici ciang tung ta cih leh a lai kingah lohna mate mipi tawh kizopna pen lem het lo ahihnate zong hong gen khia hi. Tua ciangin ah tulaitakin ah Zogam dinmun theihsakna ci in ah ZPCC te lam panin ah bangci bangin ah hong khahkhia uh hiam cih leh 2019 kum in ah Kuala Lumpur Malaysia khuapi ah pen a kibawl leitung bup Zomi minam khawmpi Thukimna om bangin ah ZRA Eastern in ah Zogam galkapte in ah Zogam bit nadingin ah mawhpuak nei a Myanmar gam ki-ukna tawh kisai in ah khuahun luanzia tawh kituakin ah pilvang takin ah a kalsuan ding thu kipia in ah Zogam Charter siksan in ah ZRA in ah Zogam galkap kician khat ahihna tawh Zogam a bit nading khua le tui a kemcing dingin ah mawhpuak nei hi. A nihna, ZRA Zogam galkap in ah gal le sa vai tawh kisai leitung bup thukimna ahi a li veina Geneva Convention thukimna siksan in ah khua le tui sung galphuang in ah kidona kisimna biakinn sang le zatote galphual a sanna upna le sandan kibang lo mi om muang khat mawhsakna le thahna numei naupang thaumuk suang in ah lauthawng sakna simmawhna tona bawlsiatna le thupiakna cihte om loh nadingin ah Zogam khua le tui kikemcing hi. A thumna ah Zogam sungah ki-ukna tawh kisai thuneihna kituh in ah sum lei sum zuakna tawh kisai thuneihna kituhna mun le mual sungah thuneihna kituhna hangin ah thautawi kipawlna tuamtuamte khuapite simin ah khuapite sungah gal kidona a hong phuan uh ciangin ah ZRA Zogam galkapte in ah khutzep in ah kigal et thei lo ahih manin Zogam Tedim khuapi, Tonzang khuapi, Cikha khuapi, Khampat khuapi, Pidawta khuapi cihte Zogam khuapi a cing ding a kembit dingin ah kikhensat hi. Ukna buluh Kawlgam galkap kumpi do ding cih thu paulap in ah Kawl galkap phualpite sim lo in ah mualdawna khuate vun le vai a suah theih nading ciang vaihawmna tawh Tedim khuapi sung gal a phuan ding CNF, CNA pawi galte makaihna CJDC pawl sungah kipawlkhawm Zomi gamnuai thautawi kipawlna pawlkhat hanciam uh hi. Hih gamnuai mi thautawi kipawlna in ah thaumuk ngatin galkap kaikhawm uh a numei naupang lauthawng sakin ah Tedim khuapi ah a um cih uh ciangin ah Kawl galkapte in ah khua le tui sungah kido ding na sawm uh leh Tedim khuapi ka hal ding ci-in ah to uh hi. Tedim khuapi a et pek mah in ah khua le tui sungah gal kidona om loh nading bitna om nadingin ah kem un cih thu om ciangin ah ZRA Zogam galkapte in ah thakhat thu in ah Tedim khuapi kikem hi. ZRA Zogam galkapte in ah Tedim khuapi kem in ah bitna le daihna om theih nadingin ah hanciamnate Zomi tangpi tangta in ah a hong panpih ding kicial hi. Tha le ngal sum le pai thungetna tawh hong panpih un ci-in ah Zogam galkap mangpi in ah zong pulak hi. Tua banah Zogam sungah khuapite khuate sungah pen bitna le daihna om theih nading hanciamna khatpeuh a hong panpih kipawlna khatpeuh kumpi khatpeuh a om leh lungkim takin a kisang ding a ma kipang khawm ding hi. A beisa hun in ah a kipan in ah Cikha khuapi a bitna le daihna om nading ZRA Zogam galkap in ah kikemcing zo a khua le tui sungah vaite a hawm dingin ah Zogam ki-ukna kiphut zo hi. Tonzang khuapi ahi zongin ah bitna le daihna om theih nading dingin ah a beisa hun in ah kikem zo a pawi galkapte CJDC min tawh Zomite hong simmawh in ah Zogam hong nuaisiah sawm uh ahih manin Tonzang khuapi kikem zo lo phot hi. Tu-in ah Tonzang khuapi a zong pen bitna le daihna om theih nadingin ah Zogam ki-ukna kiphuh zawh nadingin ah kihanciam laitak ahi hi. Zogam bit nading le daih nading Zogam ki-ukna phuh zawh nadingin ah hanciamna ah hong panpih thautawi kipawlna ahi zongin ah gamdang kipawlna khatpeuh ahi zongin ah kumpi khatpeuh ahi zongin ah lungdam takin ah kisang ding a Zomi tangpi tangta in zong thungetna tawh hong panpih dingin ah kilamen hi ci-in ah ZPCC media te in ah hong pulak hi. Hih bangin ah i tak ciangin ah amau i gen nop ahih leh pen thukhun sungah mate mipite a nawngkaisak khuapi a nawngkaisak pekmah pen a kidal ding kikembit ding ahihna le hih daihna om lohna mate ZRA in ah thuneihna a neih lohna munte pen kila ding a tua sung panin ah kumpi ahi zongin ah kipawlna khat peuhpeuh ahi zongin ah hong panpihte kisang ding hi cih bangin ah hong genkhiatna tungtawn i tak ciangin ah tua Tonzang kikap ding vai ah pen ZRA te i kap sawm hi. Hong panpih pen Kawl galkapte ahih manin ah a kipawl cih bang hi lo in ah hong panpih uh ahih manin ah a kikap ding hi cih bangin ah a gen uh hong suak hi. Tua ahih manin ah hih Tonzang pen ZRA le SAC kipawl in ah kap cih pen hih mun pan ah pen kimukhia thei mate amau ngiat in zong a pulak hi lel in ah hih pen kikhemkhem cih zong hi thei nawn lo ci ni. Ahi zongin ah hih Tonzang kila zo takpi le pen ZRA in ah Cikha bangin ah thuneihna hong nei zo takpi ding hiam cih pen a lunglut huai khat hi in ci-in ah hong neih zawh takpi a le la hih pen a hoih hi in ah a neih zawh kei a le la pen galkapte i a khemsa a nungta ci leng zong kikhel lo ding maw. Bang hiam cih leh ei thuneih loh nading pi ah va pai ah va si kei mate i luang le ban tampi bei sisan naisan luang leng in ah i va kahpih pen a hang pen hong om lo kha ding ahih manin ah thuneihna hong ngah vua le la hih pen amau i sawmna pen aw tangtung hong kici thei ding hi. Tua ciangin ah Pu Thang Khan Dal pen PDF Zoland te in ah a thahlupna ci mai ding maw, a si ahihna pulakna tungtawn in ah BDA supporter Sengkip Cin in ah bangci bangin hong genkhia hiam cih leh Zoland te in ah dalan ci-in ah a pummat Zoland te i khut sung pan in ah a si Pu Thang Khan Dal pen Suangzang khuami hi in ah a khua le tui a et mahmah Suangzang khuanu khuapate a dingin ah pa dinmun nu dinmun ah ahi zawh zah in ah a la den khat ci hi. Suangzangte khat pa bangin ah pen Suangzang aksipi ci-in ah pahtawi hi. Hih thu piang tungtawn in ah na a sa mipi pen tam mahmah hi ci-in ah hong genkhia hi. Tua bek tham lo in ah Zolim Tuizin a genna ahih leh pen Pu Thang Khan Dal pen PDF te in ah dalan cih tawh hong matsak uh ahi hi. Tu-in ah si ahihna PDF te in ah hong pulak le lo in ah PDF te in ah a mat uh a hang taktak pen SAC te in ah bom khiatna pan in ah PDF a liamte pen mawtaw tawh zawh ngeu ta nei bangin ah laupipi in ah a khuakhua puak kawikawi uh hi. A tawpna Pu Thang Khan Dal inn huang sungah hong tung in ah SAC in ah bom hong khiat kha leh lauhuai hi cih tawh na phal lo hi. Ong khiat le zong pen ong lamsak kik nung cih tawh PDF te na ngen hi mah le ngah zo tuan lo ahih manin ah dalan hi cih tawh hong man hiau hong suak hi. Hong matsak zawh uh ciangin ah tu-in ah CG in ah hong pulak ziau uh hi. Volume uh maw, kap lo uh maw, khat zawzaw hi ding cih pen ki-um maw hi ci hi. Hih thu tawh kisai in ah tunai in ah a luang a kingah tak ciangin ah bangci bangin ah thuthang hong om beh lai hiam cih leh Pu Thang Khen Dal pen ama omna inn Tuikong panin ah May kha 11 ni in ah Zoland te in ah mai-in ah Vangteh khua ah Zoland te sakhan ah paipih uh hi. Tua pan ah meltheihte in ah mu nuam a cih leh zong kimusak lo uh hi. May kha 13 ni in ah a vuak nop khit uh tak ciangin ah a inn ah a si luang hong pua uh hi. Zoland thautawi te in ah pen cing zihziah ahih manin ah kuamah zong kikap ngam lo hi ci hi. A pum tungah a kepte a khak uh kilawi in ah a ngawngte zong pen a kihenna a liamna zong om zihziah in ah a pum tung khempeuh zong silup in ah a satna uh ama tawh zong kidim in ah liamna om gai hi ci hi. A pum tungah thau tawh kikapna man zong om ci-in ah a sih khit a inn ah a puak nangawn in ah pen a khutte hi zongin ah kikhih lai hi ci hi. Tua hi in ah pute khat ahi zongin ah dalanpi khat ahi phial zongin ah pen bang hangin ah a that lum uh hiam mate, tua khat pen a suah ding uh thupi hi. A mawhna hih bang hi. Thah luphuai mah hi ci-in ah mipite in zong pen a theih dingin ah thusuahna khat PDF te in ah a neih ding uh zong bel thupi hi maw ka cih ciangin ah a thupai zia thukhun tawh kituak takin ah a kalsuan nuam uh i hih leh cihna hi. Tua in ah thautawite in pen mi khat peuhpeuh pen a volume pen ki-um lua hi maw, PDF Zoland bek hi kei. Ahi zongin amah pen thukhun tawh kituak in ah gamtang nuam a ahihna kician takin ah a lak nuam ahi vua leh i cihna bek hi in ah mipite in zong bel ei muhdan le ei sandan bel tampi tak om in cin maw, comment khawng zong kikum zong ni la. Tua lo Zogam sung hot news lua bel om kei in ah hih a tawpna dingin ah pen hih Mizo lam lamah galtai mite Falam panin ah galtai pen tam mahmah maw, tu laitak bangin ah pen Falam lam panin ah ciau la dingin ah galkapte kuan suk cih pen i gengen sa mah bangin ah mipite zong pen kilau mahmah ahih manin Mizo lam lamah a tul nai kimkim bang pen galtai in ah mipite a ki-om zihziah laitak hi in ah ciau lam lian bel tai luat tuak khol kei in ah maw. Nai nai sam lo mite. Rih lam pen tung dek ta cih bang hi nai sam lo ahih manin ah hih a diakdiak in ah Rih le tua Falam kikal a khuate pen a taitai khin ta uh ong suak in ah ciak ciangin ah Rih lam ciau lam pen ong tung suk ding hiam. Tu laitakin ah Chin State pen Mindat lam zong galgim nam mahmah ta in ah SAC te in ah Chin State bup pen amau i khut sungah ong koih kik nuam hi in ah hih mun panin ah khangnote kithutuak takin ah nasepna a kineih kei leh galkapte khut sung mah a ngeina bangin ah i sepsate sep loh zah dong bangin ah a tung kik thei ding dinmun ah a ki-om laitak zong ahi hi.